ก็เส้นทางนี้แค่ดาราจากโลแวลเขาเองต่อไปก็เส้นทางสมฤทธิ์เนาะสมฤทธิ์ภาคปากดีสมฤทธิ์ภาคดีจากจอร์เจียเนาะจากจอร์เจียไปนี่เนาะJack. I can hold this. Up there? Yeah. ต่อด้วยพรที่รัตนไส้จากเจ้าเจียคือกันเจ้าภาพไฟยิ่งและพี่น้องเด้อและต่อด้วยทางคุณโฮมพงษ์ไสยเดชมาจากอาร์คันซอส์แล้วก็ยานางประนอมและยานางอุปกรณ์ก็จะเป็นเจ้าภาพไฟยิ่งคือกันเด้อขอเชิญประนอมและอุปกรณ์นี่จากโลแวลเขาเองตาด้วยทานลำพรวรวงศาจากโรดไอแลนด์ขอเชิญทานลำพรเจ้าภาพไฟยิ่งและต่อด้วยทานจอห์นนี่มนตรีจากโลแวลเขาเองจอห์นนี่มนตรีเด้อยับเข้ามาลูกยับเข้าใกล้ๆกันเพราะว่าเจ้าภาพหลายเพราะว่าเบิ่งเข้ากันนั่นแหละค่ะต่อไปขอเชิญทานบุญโฮมเงินโฮมก็เป็นเจ้าภาพไฟยิ่งคือกันเด้อเพราะว่าแถวทางไฟยิ่งเขายาวหลายมาต่อกันได้เด้อแต่ต่อไปแมนอย่านั่งงวงวงไสยเดชขอเชิญป้าแสงก็มาที่จะได้พี่ป้าแสงและก็อย่านั่งเวียงโขงวงสาลีผู้สุดท้ายเนาะอย่านั่งเวียงโขงวงสาลีเจ้าภาพไฟยิ่งโอเคคุณน้าฟ้าคังเนาะงานดองหลานสาวเขาดิโอเคต่อไปขอเชิญเจ้าภาพใหญ่เนาะทั้งพ่อแม่ไฟไส้และไฟยิ่ง All right, ladies and men. How's everybody doing tonight? Can you make some noise for the whole family once time? What a massive introduction. I don't know how I'm going to beat that, but we're going to try. Once again, on behalf of the family, I apologize for the maximum capacity. We have a big party today. One thing I know about that is it's going to be really fun. That's all I know. I'm Sky High, and I'll be your entertainment tonight. Can you guys make way for the introduction right here? I'm going to introduce the family, so if you guys can make room right up here. Once again, we'd like to thank all the family coming from afar. I heard so many states, and I'm sorry I'm not Laos, but I heard all the states though. I think we got almost every state in the building tonight, all the way from Canada, California, Maryland, Virginia, Philly, Florida. There's so many, but is Lowell, Massachusetts in the building though? That's what I'm talking about. Without further ado, I'd like to introduce the family. Can I do that for y'all? Y'all ready? First off, I'm gonna introduce the groom's parents, all right? This is one side of his parents, and they go by Sarah and Keith, everybody. Make some noise for the groom's parents! Make sure you welcome them to an Asian party! Here we go! One, two!
grandparents. They're going by Sherry and Pat. Come on. Hey, hey. And right behind them, we have the grandparents. The grandparents of the bride, Somay and Richard. Everybody, make some noise. For the grandparents, everyone. Wells in your mouth. We got the stars in the building. Make some noise for the grandparents. Without them, we won't be here right now. And right behind them, we have two other important people, the parents of the bride. Everybody, make some noise for Noah and Sophie. Make some noise for the parents one time, everybody! Hey, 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 hey! Let's go! What's a wedding party without the bridesmaid and the groomsmen, everybody? Make some noise for Jasmine and me! Come on! Do this one time! You ready? 2, 3! Hey, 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 hey! I would say I need everybody on your feet one time, but I already see everybody on their feet. Y'all wild already. This party is ready for the newlyweds one time. Adorrah and Justin! Make some noise for your newlyweds! Can we make some noise one more time for your wedding party? What a big wedding party right here! Let's get a group picture with the family. Let's get a group picture with the family one time. Let's get a big group picture. Once again, ladies and gentlemen, we appreciate you guys for coming out tonight to the beautiful Sophomia. Welcome to Lowell if you haven't been here before. If you haven't been to an Asian party, the tradition is like this. We drink a lot, we dance a lot, and we eat a lot. That's the tradition, man. That's what we do. Do we got any family members talking noise? Anybody want to speak? Before you take this picture? I mean, after you take this picture, do you guys want to speak? Anybody? You guys don't want to speak? Oh, we got pops. Okay. Grandpa. ขอบใจ sorry for our meeting นะพี่น้องข้าพเจ้ากับแฟนพาน้องกับรู้สึกว่าดีมากดีใจที่ว่าพี่ๆน้องๆได้เสียสละเวลาน้องชายลูกหลานชายที่ว่าได้เดินทางมาจากทางไกลเนาะข้าพเจ้ากับขอประกาศขออภัยน้ำบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านว่าเป็นยังบอกขอเสียงขอขอบใจน้องขอขอบใจน้องลูกหลานที่เดินทางมาจากทางท่าและผ้าใหญ่เนาะขอขอบใจน้องลูกหลานทุกท่านการเข้าไปนี่ก็รับประทานอาหารเนาะพี่น้องของฉันเนาะขอบคุณขอบใจที่ว่าขอ
โอเวอร์มิ่งนำคนหลายๆกันพระเจ้าก็ดีใจผมจักสิกล่าวว่าเดี๋ยวดีๆขอความเข้าใจน้ำบรรดาพี่ๆน้องๆขอขอบใจ